Oh my God. নকৰিলেতো উপায় নাই। সেইটো নকৰিলে উপায় নাই। Hello, welcome back to my Yasin Teron YouTube channel. Pini adap abang ke nelitum muri chokhang dunji pu ajatlo, anpar ke amuri abang vangvepin nang yo, vangji abang ke adap abang ta vang. Lasi sok abang ta kangrap loklo, muri kekhang dun aphan lo yo, hoton isi si khangpo dei. Lake sok kangrap loklo, muri kekhang dun abang lo la. Pini a-video kelang atum anta muri cholong kre-ji dei ho, like and share, subscribe no channel abang, pini a-video abang lang mesenji, muri vangvepin nang yo anta chonghong loklo pu ajatlo, anpar arni ta the-olo sitame. Bosor pen ekbar ke muri chonang mati, nangtum ta cho tahai lo. Kurja atum mate Bongali atum non muri vanpo. Chonghong chot sena. Side, muri kevan lo bon. Muri. Muri wala. Lake lalo dei ha. Gate ingpu nang dah ya, muri kevan lo. Oh my God, nanglut-etlo yo, anpar ke kekhang dun nalo pu ajatlo he. Dei ho, kape atum. Muri nangle-etlo, non abang ke asok abang sen dam. Sok lo yo. Kalau abang dah. Halai ha. Oh, labang ya sotan mas khangpo, labang khang dunde pu ajatlo. Lake muri lo jo, la bosta isi ke muri lo ta. Muri kekhang dun aphan kopilo la, are ye wala lena parega, joldi, joldi. মুড়িটো একদম খালী খালী খাব লাগে, একদম। Full bosta lang ya, muri. নহয়, আপুনি কমচে কম খালী খালী মুড়ি যিমানটো খাব পাৰে, খাই পেলাই পানী খাব নালাগে। জানো, এইবিলাক প্ৰমাণ কৰা নাই। হা? তাৰপিছত খুব ভাল তো খাবলৈ এইটো। আজি অনাহে। এই ৰামা নেকি প্ৰেমা, যোৱাবাৰ ৰখাইছিলো। কি ৰাজ চিকটা শূদ্ৰ হয় বঙালীটো। এই। কিয়? চিকটা কামুৰিব নোৱাৰে তাক। Oh my God, इतना सारा पेट भर के खाएगा अभी। Non abang ke ladu dak si ek pasi lo don. Ladu lo lake, wan na piji. ইমান বঙালী ঘৰত মই থাকিছো কেলা। আজিকালিতো চোন নাযায়। আজিকালি আৰু যাবলৈ ইচ্ছা নকৰে। Non abang ke ladu ta ek pasi aphan mane alo ek pasi pen 30 ta ne 40 ta ne dak do. Anpar ke non abang ke muri dak boyam along thappo pu ajatlo. Non abang ke muri si thappo yo. Muri dopiklo. Ladak. Non abang ke la boyam along thappo la muri hedi chun-e mati la-an ke-ong ke lasi penap penap dik ta chun-e lasi non abang ke la boyam along ke thap asin nanglang dono. Non abang ke la hoton along dak thap nangpo. Anpar ke la boyam hek nang dei. Boyam hek-etlo, anpar ke dak muri. Anpar ke laso boyam along muri thappo. Ke nangpo dei, ke dak thappo, papleng thuppo. अरे जल्दी भरना पड़ेगा रे। Ek boyam ke isi aboyam ke thaptanglo, non isi aboyam dolang, labang chu ke ladu chu-e jo. Ladu chu ongjaplo, laso ladu abang ke dak thok thak. Mirna thamoi, muri thamoi, thamoi, thamoi. Thamoi, thamoi, dah ho thamoi, muri thamoi. ए, जल्दी जल्दी भरो ना, ज्यादा भूख लग गया आज, मुरी से पेट भर के खाएगा, खाना नहीं खाएगा आज। Oh. Hello, kardom kurvangthu and welcome back to my Yasin Teron YouTube channel. So, jo lata thaptang-etlo, boyam hini thaptang-etlo. Thaptang lo jo, boyam hini lo lake penap penapdik penapdik si kecho bhal lo, anpar ke non abang la-an baki dolang ke, non abang ke la hoton ibeng dolang ke lapen lapu ta ibeng dolang. Lasi non kecho asin bai nanglangdunnon, kosonsi kechoji mane muri. Kecho asin bai nanglangdunnon te. Oh my God. মৰি যায় না। Video kelang si kangton-iklo, mo next video kevanji abang ke dhamaka uje lasi. Next channel along tame subscribe-iknon, nangtum video thekpon lo berpo. Kevanji an ta. Tata.